Abdurrahman Ridho ajak timpalné Déwi Amelia aget selamat. Ajaka dadu wedas ngalahin ulian saup ombak kanti ka tengah pasié, dugas maplalian di pesisi Kelingking, Désa Bunga Mekar, Kecamatan Nusa Penida, dugas Minggu, 8 Agustus tengai. Ajaka dadua lantas selamatanga tekén wisatawan asing ané sedeng di lokasi. Ulian kenyel ajak naar yéh pasih, makadadua lantas pingsan. Tim gabungan Basarnas Polsek Nusa Dua dan BPBD Klungkung langsung ngevakuasi makadadua. Kasubag Humas Polres Klungkung, AKP Putu Gede Ardana nyelasang, awalné ajaka dadua tuun di tebing ané dalemné 300 méter ngalih sisin pasihé. Neked di lokasi, Abdurrahman ajak Déwi Amalia maan maplalian di sisin pasihé. Sagetan ada ombak gedé magedabyug langsung ngedeng Déwi ané asalné uli Kebayoran, Jakarta Pusat, ka tengah pasihé. Ridho ané kaget gencolang nulungin timpalné ka tengah pasihé. Ajaka dadua ulian kekenyelan buin naar yéh pasih nganti pingsan. Tim Bali Express ngelaporang.